La auscultación de los latidos cardíacos fetales es posible mediante el uso del Doppler obstétrico en embarazos mayores a 12 semanas o el estetoscopio de Pinard en embarazos mayores a 20 semanas. En el caso de Martina, que presenta una gesta de 30 semanas, emplearemos el estetoscopio de Pinard y para ello debemos identificar el foco de auscultación máxima con la ayuda de las maniobras de Leopold. Se coloca la parte ancha del estetoscopio en el foco de auscultación máxima, se aplica el pabellón auricular sobre el extremo opuesto del estetoscopio, presionando suavemente. Se quita la mano, de modo que el estetoscopio quede aprisionado entre el abdomen materno y el pabellón auricular. Con el silencio ambiental, es posible detectar los latidos cardíacos fetales y medir su frecuencia con reloj durante 1 minuto.